Bonjour amis youtubeurs, youtubeuses. Aujourd'hui, je vais vous faire une petite vidéo un petit peu spéciale. J'ai pas mal d'heures en mobylette que j'ai filmées qui sont pas forcément très intéressantes. Et je me suis dit, pourquoi pas mettre un texte dessus, la poésie, en voix off. Alors, bonne écoute et bon visionnage. J'espère que ça va vous plaire. Je vais vous lire une poésie de Jean Godard. Le ciel est bien cruel de faire les uns naître. Il est né, c'est un auteur qui est né de 1564 à 1630. Le ciel est bien cruel de faire les uns naître. Monarque souverain, prince et empereur, les autres artisans, vignerons, laboureurs et bergers qui au champ mènent les brebis paîtres. Car il advient souvent que celui qui est maître mériterait tenir le rang des serviteurs, dont quelques-uns qui vont se tuant de labeur, pour leurs gentils esprits mériteraient mieux être. Il est vrai qu'à la fin, tout meurt également. Le monde est un théâtre où fortuitement, chacun, comme lui vient, joue son personnage. Celui-ci fait le roi, celui-là fait le gueux, mais moi, je fais toujours à mon dame et dommage le poète indigent et l'amant langoureux. Un poème de Charles Baudelaire. La chevelure. Il est né en 1821, décédé en 1867. C'est pas tant ça qui est intéressant, c'est juste pour situer un petit peu dans quelle période le poème a été fait. Bon. Ô toison moutonnante jusqu'à l'encolure. Ô bouc, ô parfum chargé de noire chaleur. Extase pour peupler ce soir l'alcôve obscure des souvenirs dormant dans cette chevelure. Je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs. Forêt aromatique. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme, plein de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mère d'ébène, un éblouissant rêve de voile, de rameur, de flamme et de main. Un port retentissant où mon âme peut boire, un grand flot, le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux, gisant dans l'or et dans la moire, ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où les autres est enfermé. Mon esprit subtil que les roulis, caresse, savourera, saura vous retrouver aux fécondes paresses, infiniment bercée par du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillons de ténèbres tendus, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur le bord duveté de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues de l'huile de coco, du musc ou du goudron. Longtemps toujours, ma main dans ta
crinière lourde s'amènera, non, sèmera les rubis, la perle et le saphir, afin que mon désir, tu ne sois jamais sourd. N'es-tu pas l'oasis où je rêve, ou la gourde, où j'hume à longs traits le vin, les souvenirs? Un texte de Daniel Balavoine, qu'il a écrit en 1978. Ce texte, cette chanson s'appelle « Les oiseaux », partie 1, parce qu'il y a une partie 2, après il y a une suite. Le matin, aux saisons nouvelles, je vais, au bord de la Moselle, regarder les oiseaux. Ils viennent, quand je les appelle, caresser l'eau du bout des ailes et suivre les bateaux, fatigués, abandonnent et s'enfoncent dans le ciel pour aller chercher de l'air plus haut que Dieu décidera de faire mourir le vent, plus haut que nous ne pourrons aller avant longtemps, si loin, loin de moi que mes yeux déçus, aveuglés aux voûtes d'azur, ne les voient plus. Ce matin, assis sous le ciel, je pleure au bord de la Moselle et j'attends les oiseaux. On dit que partout c'est pareil, qu'ils sont morts pendant leur sommeil d'avoir volé trop haut. Ceux qui s'étaient perdus ont dû aller si haut qu'ils se sont brûlés sur le soleil, plus haut que Dieu décida de faire mourir le vent, plus haut que nous ne pourrons aller avant longtemps, si loin, loin de moi, que mes yeux déçus, aveuglés aux voûtes d'azur, n'y croient plus. Je ne pouvais pas lire la partie 1 des oiseaux sans vous faire la partie 2, bien entendu. Pleure pas, crie pas, n'oublie pas que tu as 20 ans, ne te laisse pas vieillir ou tu vas mourir. Notre vie n'est pas foutue, faut pas qu'on s'habitue. Réveille-toi, debout, tiens-toi droit, on va leur montrer qu'on peut tout changer. Je sais bien que les oiseaux perdus ne reviendront jamais, mais arrête de dire dans ton lit que tu vas faire tout sauter. Tout sauter, allons, viens et calme-toi. Parle-nous, ouvre-toi, réveille-toi, debout, tiens-toi droit, on va leur montrer on peut tout changer. Il faut retrouver les oiseaux blessés. Ils sont bien quelque part. On peut les sauver. Vaut mieux tout recommencer. On peut pas se suicider. Réveille-toi. Debout. Tiens-toi droit. On va leur montrer qu'on peut tout changer. Je sais bien que les oiseaux perdus ne reviendront jamais. Mais arrête de dire dans ton lit que tu vas faire tout sauter. Tout sauter. Alors viens. Calme-toi, parle-nous, ouvre-toi, réveille-toi, debout, tiens-toi droit, on va leur montrer, respire, souffle, qu'on peut tout changer, respire, souffle, respire, debout, souffle, réveille-toi. Voilà, une petite dernière. Je dédicace cette poésie de Max Elskamp à toutes les personnes qui ont perdu un parent proche. En l'occurrence, mon père. Le titre étant « À mon père ». Mon père, Louis, Jean, François, avec vos prénoms de navire, mon père mien, mon père à moi, et dont les yeux, couleur de myrrhe, disaient une âme vraie et sûre, en sa douceur et sa bonté, où s'avérait noble droiture, et qui luisait comme un été. Mon père, avec qui j'ai vécu, et dans une ferveur amie, depuis l'enfance où j'étais nu, jusqu'à la vieillesse où je suis. Mon père, amour mettez en vous, j'ai gardé toute ma vie, ainsi
qu'une lumière, lui, en moi, et qui vous disait tout, mon Père, qui étiez ma foi. Tout de clarté souriante, dont la parole m'était loi, consentie par mon âme aimante. Mon Père doux à mes erreurs, et qui me pardonniez mes fautes, au jour où trop souvent mon cœur de sagesse n'était plus l'hôte. Mon Père, ainsi je vous ai su, dans les heures comme elles viennent, du ciel ou de l'enfer descendu, apportant la joie ou la peine. Or paix, et qui était en vous, en l'amour du monde et des choses, alors que mon cœur, un peu fou, les voyait eux, parfois moins rose. C'était vous, lorsqu'ils m'apportiez foi en eux, qui n'étaient en moi, lorsque si doux vous souriez à mes craintes ou à mon émoi. Vous étiez alors mon Dieu, et qui me donniez en silence, et rien que par votre présence, espoir en le bonheur que l'on veut, pour mieux accepter en l'attente l'instant qui est, le jour qui vient, et sans que doute le démon croire aux joies dans les lendemains. Ô mon Père, vous qui m'aimiez autant que je vous ai aimé, mon Père, vous qui saviez ce que je pensais ou rêvais, un jour où j'avais cru trouver celle qui eût orné ma vie, à qui je m'étais tout donné, mais qui là n'a pas suivi. Alors, et comme je pleurais, c'est vous si doux qui m'avez dit, rien n'est perdu et tout tenait, tout renaît. Il est plus haut des paradis. Et cette épreuve pour ta chair, sans plus mes dames un autre jour, tu trouveras le vrai amour, éternel comme est la lumière. Et pars et va sur les navires, pour oublier ici ta peine. C'est ce que tu désires, et bien que ce soit chose vaine. Va, mon fils, je suis avec toi. Tu ne seras pas seul sous les voiles. Va, pars, et surtout garde foi dans la vie et dans ton étoile. Or, des jours alors ont passé, des nuits, des brumes, or, des vêtus, et puis des mois, des années qu'ensemble nous avons vécu. Mon Père et moi, d'heures sincères, où nous étions tous les jours, la vie ou douce ou bien amère, ainsi qu'est tour à tour. Puis un matin d'avril, les anges noirs, eux, sont venus, et comme ils tombaient de grésille sur les arbres, encore une. C'est à vous, mon Père bien-aimé, qui m'avez dit adieu tout bas, dans vos yeux, dans les miens, comme entré, et qui êtes mort entre mes bras. Voilà, j'espère que ces petites poésies et ces textes vous ont plu. N'oubliez pas de liker, de mettre un petit pouce, de vous abonner et surtout partager un max. Sur tous les réseaux sociaux. Merci, sympa. Allez, bye bye. Et surtout, n'oubliez pas, respirez, bougez, restez en mouvement. Allez, ciao, ciao.